Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Ла юӏмину ахьэдукум хьэтта юхьиббэ ли ахихи ма юхьиббу ли нэфсихи. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыри, хэти ирехъу, хэти щрет, ӏиман бгъэдэлъу и фӏэщ хъуауэ хужыӏэнукъым. И щхьэм хуилъагъур, и щхьэм фӏыуэ хуилъагъур и къуэшми фӏыуэ хуилъагъуу мыхъуауэ. И щхьэм хуилъагъур и къуэшым фӏыуэ хуилъагъуу мыхъуауэ, жери. Тхылъкӏэ къызэрытыр Бухъари дей итщ, Муслим и дей итщ. Муслим дей мыуэдэ жыӏэкӏэуи итщ мыр. И гъунэгъум, жиӏэу абы. И щхьэм хуилъагъур и гъунэгъум хуимылъэгъуауэ, жиӏэу. Мыкӏэ имам Ахьмэд и тхылъым Аль-Муснэд жыхуаӏэм уеплъу щытмэ, абыи мыбы пэгъунэгъуу ит зыгуэр. Лӏо жиӏэр цӏыхум иманым и пэжыпӏэр, цӏыхур иманым и пэжыпӏэм нэсынукъым, лъэӏэсынукъым. И щхьэм фӏыуэ хуилъагъур адрей цӏыхухэми фӏыуэ яхуилъагъуу мыхъуауэ, жерикӏэ. И щхьэм фӏыуэ хуилъагъу фӏыр адрейхэми фӏыуэ яхуилъагъуу мыхъуауэ, жери. Мис мыбдеж гу лъыптамэ, иманым и пэжыпӏэ нэсынукъым, лъэӏэсынукъым, жиӏэр. Мис абы къыбгурегъаӏуэ мыбдежым дей иман псалъэм къикӏыр. Зэ еплъыгъуэкӏэ мыуэдэр цӏыхум зыгуэркӏэ къемыхъулӏэмэ, е зыгуэркӏэ мыбы лъэмыӏэсыфмэ, мы хьэдисым жиӏэм, нтӏэ цӏыхур ӏиманыншэ хъуура, диным икӏыура, диныншэ хъуура жиӏэу гузэвэнкӏэри хъуну цӏыхур, ара? Абы бэлыхь гуэрым хидзэнкӏэри хъуну. Ауэ ауэдэукъым мыр зэрыщытыр. Абы нэс диным цӏыхур иришу. Ауэ абы нэмысу щытми икӏи ӏуэхур ӏуэху джэгу, ӏуэхур шынагъуэ. Бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, ӏиман бгъэдэлъым, и фӏэщ хъуаӏым, ауэдэм, мыуэдэ зыхэмылъым жиӏауэ, абы ар къыпфӏэмыӏуэхуну, ар абы диным уришым жыпӏэу, Уи гур абыкӏэ бгъэзагъэу, арэзы узытехъуэжу утӏысыжыныр, ар тэмэмкъым. Ауэ диным узэрыримышри, ари гурыӏуэгъуэу щыщытын хуей. Мыбы ещхь зы нэгъуэщӏ хьэдису цӏыхум зыгуэр муӏминым е муслъымэным Зинэ къаӏэщӏэщӏэмэ, ӏиман бгъэдэлъу абы зинэ ищӏэкъым. Дыгъуэ цӏыхум ӏиман бгъэдэлъу дыгъуэкъым. Фадэ ефэ, фадэ щефэм и дей муӏминкъым. Мис ауэдэу. Мис ахэр дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Мис мы нетӏэ жытӏам ещхьу. Ибн Аббас зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыхум мис ауэдэ гуэныхь гуэр щилэжьым и дей, а иджысту хьэдисым къыхэщахэм ящыщ зыгуэр, иманым и нурыр щхьэщокӏ жаӏэ. Иманым нур иӏэ, щхьэщокӏ, щхьэщах жи цӏыхум. Ар щхьэщыттэмэ, ар къытепсэтэмэ, абы и нэ, и гур къигъэнэхуу щытатэмэ, дауэ икӏи цӏыхум ауэдэ гуэныхь илэжьынутэкъым. Ар Ибн Аббас зэрызэпкърихахэм ящыщщ. Абу Хурейрэ лӏо жиӏэр, ауэдэ гуэныхь цӏыхум щилэжьым и дежи, иманыр щхьэщокӏри, жьауэм хуэдэу къыщхьэщыту къонэ и щхьэм. Тобэ къихьыжмэ къигъэзэжуращ. Аращи, ӏуэхур ӏуэху джэгу, а ӏуэхур шынагъуэ сыт хуэдэу мыхъуауэ щыщытми икӏи. Шхыныр къытрагъэувауэ, шхыныр хьэзыр хъуауэ нэмэз ящӏ, нэмэз ящӏар хъуаӏым, жиӏэу мис апхуэдэу къикӏыу щыӏэщ. Фрихьэлӏа апхуэдэ? Хьэзырар си гугъэ фызэрихьэлӏар. Шхыныр хьэзыр щыхъуам и дей нэмэзыр щыӏэкъым, нэмэз ящӏым жери щыӏэ. Абдей нэмэзыр мыхъухыура, хьэмэрэ уи нэмэзыр нэгъэса хъунукъым жиӏэура? Мис а етӏуанэра, цӏыхур мэжалӏэу, цӏыхур мэжалӏэу нэмэзым теувэу щытмэ, и нэмэзыр нэгъэсауэ хуэщӏынукъым дэ, ара? Фегупсысыкӏыну. Ара мыбы ещхьщ модрейхэр иджы. Иджыри зы хьэдис. Уэллахи иман бгъэдэмылъ, уэллахи иман бгъэдэмылъ, уэллахи иман бгъэдэмылъ, жери щэрэ къытригъэзэжу, алейхи сэлату уэсселам щыжиӏэм. Хэт, я Расул Аллах, зи гугъу пщӏыр, жари щӏэупщӏэжащ сэхьабэхэр. Зи гугъу сщӏыр зи гъунэгъум дзыхь къыхуэзымыщӏыращ, жиӏащ. Зыгуэр къызищӏэну пӏэрэ? Абы и зэран къызэкӏыну пӏэрэ? Жиӏэу мис ауэдэу тегузэвыхьу щыт цӏыхуращ, жиӏащ. Мис ауэдэу уи гъунэгъур къыптегузэвыхьу щытмэ, сыдэкӏмэ е сыдэсми, мыбы зыгуэр къызищӏэну пӏэрэ, жиӏэмэ. Уэр щхьа гузавэу щытмэ, уэ ӏиман бгъэдэмылъура? Абыкӏэ дэтхэнэ зыри хуабжьу дызыхуэсакъыжын хуейуэра? Мис мыри абы щыщ сытми.